Rhagbrawf nesaf yn yr adran ganolradd, diddorol iawn ydy'r cymysgedd o gystadleuwyr yn fan hyn. Da ni'n edrych ar ferch gyntaf i gystadlu heddiw. Dyna wir, 5 o fechgyn Cymraeg a merch o Seland Newydd yn dangos y ffordd iddyn nhw gyd ar y funud, wedi troi lawr dros yr ysgwydd blaen na. Ydy wir, a dwi'n meddwl mai hi oedd yr ail i orffen yr oen cyntaf ynde, ac felly mae hi wedi bod yn cneifio'n gyflym dros ben ac yn safonol dros ben hefyd, chwarae teg iddi hi. Ond hi sy'n bell ymlaen, wel Alun, dydy ddim ar y sgrin ar y funud, ond dwi'n gallu gweld ar y sgrin llydan bod hi wedi cymryd y blaen. Dyma hi, nôl efo Colón. Dyma hi, fewn â hi am ei trydydd oen. 2 funud a 40 eiliad. Fysa yna ddim byd yn brafiach o ran denu merched i gystadleuaeth na bod hi'n dod i'r brig, hyd yn oed mewn rhagbrawf yr hyn, mi fydd o'n gwneud gwahaniaeth mawr yn byddai i hyder merched i ymgymryd â'r dasg. Mae'n cneifio efo contractor Macintosh allan yn Tai Happy yn Seland Newydd, felly dydy o ddim yn beth newydd iddi fod yn cneifio ŵyn, felly am profiad yn dangos drwadd yn barod. Ydy, ydy, mae o. A diolch yn fawr iawn iddi hi am ddod â'r profiad yna yr holl ffordd yma i'r sioe fawr. Felly 4 oen sydd gennyn nhw, bob un ohonyn nhw yn y corlannau yma, ac felly fyddan nhw wrthi mewn 4 munud neu ychydig dros hynny fydd y bechgyn yma'n gymeryd i gneifio yr ŵyn yma. Mae'r cyflymdra yn cyflymu fel mae'r diwrnod yn mynd yn ei blaen. Ychydig bach o drafferth yma'n hyn gan Colleen McKinstry, ond mae bob peth dan reolaeth gen i hi hefyd. Lawr i'r stodiau hirion ar hyd y cefn rwan. Ddim cweit yn y lle iawn gan ddi fanna, byddech chi'n licio teimlo bod hi'n mynd yn mwy rhwydd na hynna ar yr ochr hir ar y cefn na. Yr enw yma ddim yn licio gorwedd yn fflat yn hir iawn, mae'n cyntaf y gallan nhw tynnu'r pen fyny fel bod nhw'n cicio llai. Ond mae'n dal ar y blaen, dwi'n meddwl bod Josh Watson ar 6 ac Aled Prys ynte wedi troi, a lle mae Rhodri Evans a ie, Josh Watson di hwn, mae o bron a dal Colón McKinstry fyny. Gwn i weld pwy fydd y cyntaf i ollwng i trydydd oen, un ar ôl yn y gorlan, 4 munud ar y cloc. Dyma ni, a dipyn o gynulleidfa allan yn y neuadd y gneifio, y ganolfan gneifio Meirion yma yn gwylio yr holl gystadlu y bore yma. Dyna fo ar rhif 6. Josh Watson di hwn allan efo'i oen. Sut oen mod i gael tro yma, tybed os di'r dyn yn y gorlan yn neud ei waith a cadw'r gorau tan y diwedd. Yn edrych yn iawn o fan hyn. Ydy, mae o yn sicr, a Colleen McKinstry unwaith eto ar y lluniau ar hyn o bryd yn gwneud yn dda iawn. Hi nesa o ran cyflymdra debyca ar ei oen ola rwan, yn clirio'r bol na yn drylwyr dros ben ac yn edrych yn rhwydd iawn fel cneifio'r chwarae teg iddi. Dyna ni felly. Dipyn o ddiddordeb yn yr ornest yma, yn ferch gyntaf i ymddangos ar y llwyfan yma yn y sioe fawr hyd yma yn cystadlu. Fydd yna lawer iawn mwy ohonyn nhw gobeithio yn ymddangos dros yr cystadlaethau yn ystod y dyddiau nesaf yma. Mae hwn yn gydradd iawn o ran y gallu. Mae merched a bechgyn yn gallu cystadlu ar yr un lefel gyda'r cneifio yma. Does dim byd yn rhwystro hynny. Josh Watson yn cnoi ddannedd yna, ddim yn hapus iawn fo gorweddiad yr oen, ond mae wedi setlo i lawr a fo sy'n troi gynta hyd y gwela i, er bod Rhodri Evans ar 2 allan o'n golwg ni, hefyd yn taranu lawr ochr ola yma, ond Josh Watson ydy hwn, pwy sy'n mynd i orffen gyntaf, maen nhw wedi cymryd y blaen oddi wrth Colón McKinstry am chydig, mae hithe wedi troi, ond Josh Watson ar stan 6, dwi'n meddwl, ie, gwasgu'r botwm coch, a Rhodri Evans, y ddau efo'i gilydd, wedi gorffen, lle mae Colón arni, falle gawn ni olwg, dyma hi, Colón McKinstry, yn troi am adre ar yr ochr pres, fydd hi'n eitha hapus, dwi'n meddwl, os geith hi lonydd gen yr oen i'w gorffen ni. Aled Prys di hwn, mae ynte bron a gorffen os wneith hi eistedd llonydd. Un rownd y gynffon, botwm coch, a Colón McKinstry hithe wedi gorffen hefyd ac yn hapus iawn i'w golwg. Da iawn hi, yn dod â diwedd i'r rhagbrawf yma.